น้ำตกวังตะไคร้จังหวัดนครนายกครับวันนี้ระดับน้ำในลำธารเพิ่มขึ้นเพราะเข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้วสามารถล่องห่วงยางลงเล่นน้ำได้ตามปกติครับอากาศกำลังดีเหมาะกับการมานั่งปิกนิกพักผ่อนหย่อนใจน้ำตกวังตะไคร้ที่เที่ยวจังหวัดนครนายกอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ120กิโลเมตรเท่านั้นเองครับสวัสดีครับผมหนุ่มจากชีวิตสไตล์หนุ่มครับวันนี้มาอัปเดตน้ำตกวังตะไคร้กันครับน้ำตกวังตะไคร้นะครับอยู่ใกล้กับเขื่อนขุนด่านปราการชนมีค่าเข้านะครับรถคันละ150 บาทถ้าเกิน8คนคิดเพิ่มคนละ10 บาทถ้าเดินเข้าคิดท่านละ20 บาทครับถนนเป็นถนนแบบทางเดียวครับไม่วนย้อนกลับต้องขับไปอีกฝั่งหนึ่งของน้ำตกนะครับแล้วก็โยนกลับมาที่เดิมมีจุดบริการร้านอาหารและห้องน้ำนะครับไว้สำหรับพอเพียงสำหรับผู้ที่มาเที่ยวค่าเข้าห้องน้ำคนละ5 บาทสำหรับอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับน้ำตกวังตะไคร้อยู่ทางทิศใต้ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับเป็นน้ำตกที่มีความงดงามตามธรรมชาติมีลำธารไหลเป็นวังน้ำกว้างผ่านโขดหินน้อยใหญ่ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของ2 ลำธารนั่นก็คือคลองมะเดื่อจากน้ำตกเหวกระชินและคลองตะเคียนจากน้ำตกแม่ปล้องครับไหลมาบรรจบกันรวมกันที่วังตะไคร้แห่งนี้วังน้ำตกวังตะไคร้นะครับจะเป็นวังน้ำอยู่เป็นตอนๆไหลลงสู่แม่น้ำนครนายกเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และไม้นานาชนิดรวมถึงไม้ดอกไม้ประดับที่นำมาปลูกเพิ่มเติมเหมาะแก่การมานั่งปิกนิกพักผ่อนหย่อนใจอีกทั้งโอบล้อมไปด้วยภูเขาที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมากครับEven when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you. ไม่ได้ว่านักท่องเที่ยวเกิดขึ้นเสียงทุกชนิดไม่เป็นการเตือนนักท่องเที่ยวนั่นคือและจะทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่ได้ยินเสียงประกาศตามสายของอุทยานก่อนเพื่อนๆจะรับชมคลิปในตอนต่อไปรบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับกดยังครับ Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till
till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow your สิ่งที่ทางอุทยานวังตะไคร้ขอความร่วมมือนะครับงดสูบบุหรี่ในแนวลำธารประกอบอาหารปิ้งย่างเตาขนาดเล็กใช้ได้ครับนำอาหารจากภายนอกมาทานก็ได้นำสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กเข้าได้ครับแต่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดและก็งดลงเล่นน้ำในลำธารด้วยอุทยานวังตะไคร้นะครับเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
คุณที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ